Second, third, nan pha pha le, na den ding, thanom ta, ul salung pu mai sa diu e na. Na ngam ta mo? Koi hi, koi hon kan pat diu e. Tusun phat a, chomcha kimanchahna diu, program simlhahna hin nei kate. Conference Day 3, Vaikeikhom, 11 AM to 1 PM kiti. Phat hom ding, Pu Thangminlen, Government Department Secretary, Thangvahna Labung, Gambih Choir, Thangvahna Tao, Head Deacon Khomunno, special number, artist Kimneini, Labung, T. Phaicham Houbung. Thuphon phat, Gambih Chairman. Special number artist Mary. Message Reverend Jamkhohou Haokip. Kilhadona love song number 1, Kilhadona Tao. Program a chu hetiken S. Lhangnom akiti in aman boina anei jep jeh in, Haika L. Houbung Pastor Pun, Pu Doumang in, in neipi diuvin, tina le hetsahna kanei ahi. Chu hung hin tin, thangvahna tao ding, hetiken Khumun Nom hung doh in tin, thangvahna labung, Gambih Choir hon aphat hung kilo ta dingin, phat kanpe ahi. Sinate nangman nahin chan uva, tuni, ani tuni chan gei sun phat te ho jong, damsel a, nei nusah tah jeh uvin, namin loupi kahin thangvah kit uvin ahi. Tusun phat jong, phat chomcha, na thuhing te ho, na vahchoi la te ho kahin sah khom kit u hin, sung le koi, eisuboi te u, lhenna kilang ding te tah hong len tah nangman nahin chan uva. Thusei ding te ho ahin, na vahchoi la sa ding te ho ahin, nangin hin kithopi a, ka phat u tara ka sa sei sen dia na lagao va nangman na ipi diuvin, kei houlim va hatchungnung Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Iphat te ho ban in na chal u hitin, tua hi artist kin nei nei in la ngaitah in hin sahpi diu. Chutoh kilhon a chu aman an chai chai le, hi phaicham houbung hon aphat te ho an lo diuvin hetsahna kan nei ahi. Chimneini chunga kipa thu sangtah iphong uvin, tun T. Phaicham houbung ho chu kahin kou uvin ahi. Tuni Gandhi khopi ibolnau nikho achaina. Vai kaikhom, sun kaikhom, eimusah u Pathen avel kahin thangvah kit in ahi. Phun ding khotah aumpon hijongle akhoh akhoh kit ahi. Kavaipa koma phun langin nang kin ahin nang nabol ngai in ti kati le. Mi jong tamtin na nervous em kahepon. Anom kahi ve nei le kam din nei tan, neipi jongle. Program ho chu tujingkah in ama konin Pathen in ngai tauvin. Tunin kipa umtah in, loi le pai tohkhompi, ahilou le haosa upa, eihahkhompi ho, phondohna inei nom uvin, amasapen in, Chempui Molveng haosapu, Pu Thonglet jong ahung e tiuvin, RCL hon holdoh uvin lang, nalanga in sol jauvin kipa um inte. Pu Letjam, RCL hon nahol masangin, nahung dingin Pakai min kahin temin ahi. Tohkhompi, gamgi 21. Eiho chate ti le, gamgi 12. Chate ho. Tunin, nu le pa koma, visit bol ahung uvin. Masapen in amaho chunga kipa thu isei uvin ahi. Hita kilhon in, Pastor pa, gamgi 11, Pastor pa lamkai dan khat vei din kipa um inte. Pastor Seikhullen Kipgen. Ha khut a be vet u te kipa um sa dan. Kipa ve, kipa um nei topi tauvin. Tunia nangho changin. Keiho gamgi khopi, keiho kati dei tai. Chom chom bei tauvin. 16, gamgi conference a chu, thakhat inei u ahin, tuna hi nangho keiho tauvin. Nanghon jong, gamgi 12. Lungmit a nan gel uva, ngailut nei tah a sum le pai senga nei vil jeh uvin. Avel vel in nangho chunga kipa thu kahin seiyin, nangho jal in Pathen kahin thangvah e. Mipi ho hi khutbeh thase thim uvin. Nu Sangkoi lon la sah chu na ngainom uvin, kei jong ka ngainom in. Kam ka le va ve jong um in. Ahivanga an nau chu khut kibeng kit lou hi. I kipa le kipa ka sah na chu khut a ba be le he na. Reverend Sulu na sei chu khutbeh hi damna ahi ati. Aya chu khut, i kipa le khut a ba be le he. Tua bana thusei hon lang la sa hon jong le. Akipa jousen, khut a be ni ve diuvin, Pakai min kahin temin ahi. Kipa thuseina tuni ha le bolna tun, kipa thu lang na sei da tang katin. Abanin, Haika houbung pastor pa, nei dinpi le kipa um inte. Kipa um e khut beng diu te. Pu Doumang, tu le tua Haika, ECI Haika, houbung pastor. Ama le tohkhompi ho hin, houbung mite hung tampi hung uvin. Nangho jouse chunga kipa thu kahin seiyin. Haika ECI houbung ho jouse Pakai in nei dinpi uvo. Houbung mi ho jouse. Ex pastor pu hi langa ding ahi. Khut beng diu te. Houbung pastor pa hin, ex pastor pa hin, haosapu ahi. Eima khompi lam ho chunga tun kahin kipa thu sei uvin. Tun haosapu nung kipa um inte. Pu Khaisei, Haika haosapu ahi. Abanin, T. Leijang haosapu, ei dinpi le kipa um inte. Bangmei, Pu Ngamthang Haokip, T. Leijang haosapu. Abanin, U Solim hung ding o. Pu Doctor Solim Tuinou, khut beng diu te. Tuchung gamgi conference tohlim theina ding aman jong sum le pai nei langa tampi senga pan eilahpeh u ahin. Tuni khompi jong ei um jeh a jal uvin ama chunga jong kipa thu sei uvin ahi. Abanin Pu Let, Molveng haosapu, special hung ding ta diu. Kipa um e khut beng diu te. Pu Thonglet Haokip, Chakpi Molveng haosapu ahin. Ama hi, thangphat kasei sao dong chu Pathen a dinga kiphal tah ahi. Agam leiset, in mun it chu la phelin, Sijou Nepali field a dingin plot ana pen. Tun jong abanin convention a dingin town number khat ape kit in. Ama jal a hi, eiho lang gamkai lang, sumuna lang kiti le. Kithang a tampi um in ama jal in Pathen ithangvah in. Ama jong Pathen in phatthei boh jing tahen. Sei thei lou melchih bou tina. Kahi pa um adang. Akei pa um jong le, i ngaidam diu hin tin. Tuni, gamgi number 12, houbung mi hilou. gamsunga u le nao, tuni sun kaikhom a hung khom ho jouse, Pakai mina khatvei nei dinpi diuvin kahin tem in ahi. Tuni KBC hilou, kitang kate. Area sunga kaikhomna ho jouse, Pakai mina nei dinpi uvo. Pakai piute, mipite ho, kipa um sah dan. Kipa um e. Kei phat hung kichai teng le, tohkhompi, Gamgi number 11 lang hon jong ahung talou na hi greeting, kipa thu chomcha asei ngam diu katahsan in, Pastor pa ham kahepon, Gamgi lamkai ham kahepon, khat penpen in, phat chomcha neilahpi diuvin jong, Pakai min kahin tem in ahi. Tu Vaikai khom kichai teng le hin, forum um ding ahin. Aban ban a kichon chon chu tuni achai cheng a kichon ahin. Ini hetthem diu ahi. Information lhahsamna jong um in, mihem akihen akicham kei poi. Akibol ho hi, pai penpen ding ham, pha penpen ding ham tia kibol ji ahi. Keihon jong kachon nom pouvin, hijongle alou thei lou kalam phat le kachon ji ahi. Keiho jong tuin ka secretary pan sei banga hi, nilhah chan ga hi kikhel khel bei ding lai hi. Tuchung hi akikhel. I umkhom lai uvin, oi pu le ngam in, hung khel ding, hung khel ding ti la sa ye. Ijo forum phat jong la en sa le phat ti. Special request kan bol e, hung kikhel ding, hung kikhel ding ti chu. Tuchung khompi jong hi kikhel na, kikhel na hi ding e. Mipi ho jong kikhel na um in, program committee ho jong hi kakhel khel na vai ngol doh kei tau chu. Ei chu hi. Amasapen a hi forum a hi nangma department lamkai hon, nang lamkai diu ahin. Women department masapen in tin, aban le men department, achaina youth department hi ding ahi. Hichu, aban a forum a dinga kigon nau hin tin, achaina dingin, tuni hi program ve le van missionary challenge kiti khat aumin. Hiche youth teng le Reverend Pun phan la teng an la tha ding ahin. Tuni challenge ding thupi pen tah chu, eiho gamgi in mission taona mol khat inei ding, Moria taona mol. Semphat dingin ina bol jing uvin, nei langa na tah poi. Tukum jong hi, hall lentah khat, 60 by 36 khat sah ding iti uvin. Tuin lamkai hon abol uvin, a post amu tauvin. Abana ding hi sum le pai kichai ahitai. Tuna dinga hi, gamgi taona mol hall khat sah doh theina dinga hi, challenge ibol diu ahi. Hichu, ijat kapan thei ding ham. Tunin tong te, pe thei jong le hen. Case hi jong le, kaina jong, thina jong, ahilou ahile, lekha jong sut a, tukum sun hijat pe nge ta hi, ipe thei diu ahi, ti jong chu. Speaker pa dan sei masanga hi, ibol louna pen tau hi, taona mol khat inei u hi, eiho gamgi ahi, nang le kei ahi, isemphat taute, hiche le ding hin, challenge bol taute tia hi, lamkai te hon tuna hi, program hung kikoi ahin, houbung mite hon jong, hiche le hethem diuvin, Pakai min kahin temin ahi. Tunia kiphonna ibol nau hen lang, kihetsah dinga lom isei thei a, seikhel, seimalam kha le, kingaidam utin, hichan tante, kipa. Number 12 ho. Tunia phat pha, kihiltona phat pha ipeh Pathen thangvah in um hen lang. Tah sei ding jong le, seida tau teng phat hi, kino thim toh kilou in. Ahivangin la, sot sei nom thim kei in. Kalunghel toh, kipa toh kathu in. Hiche ngal ngal dan hi hin. Kana lamna khat chu kagel. Kalung hal ngal in. Lang hong chu seida tau te. Keiho, gamgi number 21. GC, gamgi 12 hon in te bou chu, athanom ngan kahi. Ahivangin la kathanom val jeh un kahung kim kit tapouvin. Program chu kavet le, dindoh lou lang, kamo kei, dindoh lou lang kipat lang um. Ahivangin la, hung sot kha ta jong le, nei kou jeh uva sot ahi o. Nei kou jeh uva sot lou le. Ahilou le, kiphonna gom lam khat in bol tai. Hung ding lou la chun, GC member lou khat ajaovin. Hichu kaloinu ahi. Ama hi, houbung a jong lamkai tung pon. Gamgi a tung pon, kei kota hung ahi. Hichu, nang chu kisei da tan tin, ama bou chu hin sei. Gamin kho bou te ti le, lunghel jong amen. Mi masate ho, Molin jong um tai. Ahilou le, gamchom gamchom a ikite thangdoh tauvin. Tuna hi Pathen in pha asah e. Nangho jong, keiho jong, kadam uve, ikitoh thei jeh un nagel in Pathen thangvah in um hen lang. Kati tampi jongle, keihon kipa thilpeh neocha khat kanei nom uve. Gambih Secretary pa Gigin Thonggin aman hin simdoh intin, Treasurer pa toh hung potdoh hen no. Chua amani kigot kai chairman pa hi ahung thei louna jeh khat aumin. Tuni program ana umsa khat, Sunday night a khothah khat ahi jeh in taokhomna khat, olo a phamo khat, ana kigongsa khat ahi jeh in ama hung thei tapon. Tuna hi Gambih Treasurer pa le Secretary pa, Pastor pu lamkaina hi, keiho hi kahung ahin, Pastor pu jong dingdoh intin, adang ho hi hung dingdoh da tauvin tin, amaho hi aneo hi ahi. Aneo hi kikoi tan tin. Hichun Pastor pa in hin ti hen na, Secretary pu in simdoh hen lang. Kuki Baptist Convention, India, Gambih Member Jail, hetjingna thilpeh. KBC Gambih member 12 in, 17 channa Gambih Conference, Laikat Baptist Church, Gambih Center, muna 9 to 13 February 2023 sunga, naman nau chunga, KBC Gambih member 21 in jong kakipapi nau thu kahin phong uve. Melching jing dingin hiche thilpeh hi kahin pe uve. Conference naman toh lhonin, Gambih toh ga tamtah so din Pathen umpina chan hitauvin. Dated Khupi Yang, 12 February 2023. Gambih Executive Committee, KBC Gambih number 21. Gambih Chairman, 12 Gambih Chairman pu in hung lah diu le kipa um te. Ale, 21 a lamkai ho jouse, i kou tauve. Kanu hi asa dong ya. Chang kit tauve. Ahi artist, special number artist Mary a kona la khat hin ngai diu, aman ahin chai toh kilhona tuni suna message Reverend Janghovin aphat te ho in alopi ngal dingin tina anei nahi. Hallelujah, hallelujah, amen. Tila Pathen vahchoina la hi sange. Sunpha. Pakai phai. Pha jousen. Tunin Pakai phatna te ho velin imu thei kit tauvin. Tuni sun phat a jong phat chomcha Pathen thu a chan nei thei dinga Pathen in phat kilem tah eipeh jal uvin amasa in Pathen thangvahna chu kapen ahi. Kipa um kasa lheh jengin Gambih number 12, 17na Youth Gambih Conference ibol nauva hin, Gambih number 21 ho Pastor Seikolin ahin, Tengle toh khompi lamkai ho cheng ahiuvin. Tengle kanga, ECA langa kona ngailut umtah houbung ho ahin, tengle mun chom chom a kona houbung mi tampi kisuto uva. Tuni sun phat chomcha hijongle Pathen houkhompi dinga, eiho toh kiloikhom dinga hung thei jal uvin ikipah uvin. Keima tahsa tah in jong amaho chunga kipa thu kaseijin. Amaho jal in Pathen thangvahna chu kapen ahi. Kipa um kasa in, tu chunga jingkah lama Gambih Pastor pun asei bang chun, tu chunga hin speaker a hin, Reverend Doctor Paul Paulin ahin, tengle Reverend Jamminlun ahin, kei kahin. Keiho cheng nahin suhto hi anom lheh jengin, hichun kaloi teini koma kana sei bang chun, nangni chun ahithei dan dan in, ithupi uva chun hung lut lhon inlang, akei chu kanop nop a kahung lhei ding ahi, katin. Hibang chun sermon khat le ni kahin bolna jong chun, amasapen a sermon kana bol a chun, kana sei thupi pen tah chu, tunin mipi lah a kona khat ani nahet jing nai uvem ti chu ilungthim a hin aum jing jengin, hichun thungai chu ipontho uvin, pa jong nakipah uvin, tengle lunglut tah in nangai uve ti kahe. Hichun first nia chu, kei sermon a kona chu, first nia ipi chu kadoi pen ham ti chu nahon nahet diu katahsan e. Hichun ipi pen tah chu kidoi a ipi kisei ham ti jong chu nalungthim uva um jing ding kahe. Hijeh chun hiche chun naching jing u hite. Anina jong chun, ipi sei u ham ti chu nahet diu katahsan in, hichun hiche jong chu ilungthim a naching jing jing u hitin. Christian khat ihi ahile, Pathen dang chu tahsan lou ding ahi. Tahsa dammo le veisetna, hahsatna tampi um jongle, Bible in asei dungjuiya chu, akhut ni keiya pang dadai i um ding ahi ti pa chu, kitepna neo neo jong chu ibol uvin. Hiti chun, hiche chu first day nia ahin, second nia chun, chonsetna jouse Pakai in angaidam thei jeng ti chu, Dismas le Gestas thusim a konin ina ngailha kit uvin. Pakai a ngaidam thum a, Pakai in eingaidam in tia kamcheng tah in ina phongdoh uvin. Hiche jong chu igeldoh kit u hitin. Hichun tuni nilhah phat a hin, hiche toh kijui a ding chun, tuni sun phat a hin, hiche toh kilhon a ding chun, iseidoh nom pen tah u chu ahile kitepna. Kitepna Pakai a dinga, kitepna le taona. Tua chomcha lut diu nom ding kasa in. Bible sunga hin, kitepna tampi ana um in, Abraham in jong promising ana bol in, tengle Mosi in jong Pakai a kitepna ana bol in, Noah in jong kitepna ana bol in, ahilou ahile Jephthah in jong kitepna ana bol in, thempu tampi in jong, ahilou le Pakai a mi masa tampi in jong kitepna ana bol in. Ahinla kitepna lah a, ima hilou beh. Ahile chu kagel thupi tah khat ana um in, Jonadab family, Pakai koma kitepna. Ahilou le, insung family kitepna ana nei uva. Jeremiah themgao jong lungdong hel a alhah pau hi, tuni sun phat a hin chomcha igel khom ding um kasa e. Hichun hiche topic hi Pathen a kona sermon kidang tah khat in keima hina in jong kakilah in. Tengle kapohnatna burden jong tampi kanei jin. Adeh in hiche sermon kahin got a kona chun, mun khat mun ni a kachena ding hin kaseidoh tan. Hichun igamsung u, kan area, Sajik Tampak area iti diu ham, hiche kan area sung hi avel avel in hiche kalungthim a hin, hiche Bible chang hile, hiche kitepna hile, Jonadab family hinkho thusim le hin, eiho hung thusim hi kakaimat nom jing jeng in. Jeremiah, themgao le ho lah a, Jeremiah, bung 35, Chang 8-na chu hin sim inge kati. Jeremiah bung 35, chang 8-na, Phengmai 1081, 1081. Bible choi hon imu thei ti chun, akimkhat a ding chun Bible ana hol hah jin, hijeh a chu Phengmai kahin sei ahi. Jeremiah kiti le New Testament langa panga phong jong kium ji ahi. Hia chu Old Testament version langa 1081, Jeremiah themgao. Bung 35 chang 8-na chu, keihon vang kapu Rechab chapa Jonadab thusei keiho eithupeh chanseu kahinkho lhung kei uva, ju don lou ding keiho kahiuvin, kajiteu ahiuva, chule kachapateu le kachanuteu ahiuva, kanit soh kei uve. Pathen in athu phatthei boh tahen. Jonadab Rechab te family hin Jeremiah themgao koma asei thupi pen a chu, keiho, ka insung mi, kachate, kajite ho, kana kitep nau chu, ju don lou dingin kana kitem uve ti chu ana. Hiche tujan, tuni sun phat a hin, hiche hi chomcha ingaito diu ding um kasan ahi. Pathen henga taona nei sute. Pakai, lungset le khotona ding nasoh hi ima kahipoi ti chu Pakai nangman neihe in, tuni sun phat a hin sopi hijat la hi nasoh dinga kahitai, kei nei ngansel a chun Pakai ima kahilou ding ahi. Hijeh chun na cross mel in neisel in neidinpi in lang, na loupi phondohna dingin thilsem ho lah a, aneo pen pen hing khat namanchah bangin neimangchan tin nakhut a kakilhan in ahi. Tengle Pakai, nachate hon nathu hi ipi ham akiseipa hetdoh theina diuvin alung kadoh le inten hong in lang, na vantil lhinsona na khat cheh neidinpi uvin lang, nathu neihetsah uvin tia napanpina kahin thum a, Pakai Jesu Christa mina katao ahi. Amen. Jeremiah themgao hi koi themgao ham ti chu iheuvin na. Hiche themgao hi, themgao ho lah a, alen ho lah a panga hi major prophet ahi ti chu iheuvin ahi. Tengle hiche major prophet lah a, themgao ho lah a, ama hi themgao kanepu ti ding dan ahi. Weeping prophets na. Themgao kap mun jingpa thempu khat chu ahi. Tengle athusim khu ivet a ahile ama hi neocha ahi laijin, Pakai Pathen in thempu dingin ana kouvin. Thempu dinga khangdong cha ahin kou a chun, hiche khangdong cha thempu ahin kou a chun ama hi mihing hina ahi. Akam alei hi kifal jou lou, thusei kilham jou lou ahi. Hichun aham kit, tulai ho pao a sei ding chun aham kit iti ho khu ding dan ahi. Hichun thu asei le seidoh thei lou a, ka ti chu, ala seidoh tho. Ahia chu, kilhon jing jing a sei thei lou ti ding dan ahi. Hichun ama hi thusei them lou hijeh chun Pakai Pathen kouna chu nasatah in ana nom poi. Hichun Pakai Pathen koma chun hitobang ding chun kei hi kalhing jou poi, ti chu ama Pakai Pathen masanga hi akipat lam na pen tah chu ahi. Ahinla Pakai Pathen in Jeremiah koma asei chu, ven, napa Hilkiah, apa hi Hilkiah ahi. Hilkiah kitipa chate lah a hi keiman nangma kalhenna ajeh aume. Ajeh chu nangma hi keiman nahina kahe nai. Hijongle napa thempu hina hi kingtah in, jana neitah in nabol in ahile keiman nang hi, keima thempu khat dinga chu napa khel dinga, Hilkiah khel dinga chu keiman nangma hi kadeisah nahi ti Pakaiyin ana seipeh ahi. Hitichun Pakai Pathen in Jeremiah chu gamthip noiya hin Jeremiah hi apuidoh in, hilaiya chun ministry ahung lut pat ding phat in, hiche gamthip noiya chun Pakai Pathen in Jeremiah kamsung chu ahin khoi jin ahi ti chu athusim a imu uvin ahi. Jeremiah kamsung ahin khoi phat a chun Jeremiah aham kit pa chu aham kit na beitan, hitichun Jeremiah themgao chu aham thei jin. Nang le kei bangin apao chu akilham jing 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 tan ahi. Hitichun apao kilham thei phat chun Pakai in asolna Israel mite ho lah a, tengle nam mite ho lah a chun, ama hi Jerusalem gate bula gading jing ding, hiva chu, bung 15 khu ivet a ahile, sun le jan a, ache suh, ache tou, ahile Jerusalem a lut le pot ho koma chu, nalampi ho le nathilbol ho kisem phat uvin. tia kasap jing jing in ti chu Pakai Pathen in athupi asei, thupi pentah chu ahi. Hiti chun hiche ho sei dinga Pakai Pathen in angansei jeh chun, hiche thu chu ahin lhangsap tan ahi. Hichun tu chunga jong hin kisemphat ding thu, kihoutoh ding thu tampi sei tauvin. Doctor pun jong asei khop chet asei jin. Ahilouva ahile, Gambih pastor pa jong asei khop chet chu asei tan, ken jong chuti ma chun kasei khop chet kasei jin. Alan jong isauvin, hichun kihoutoh ding, Pakai toh kicham ding, kisemphat ding, kisemthah ding ti chu abonchan hetauvin, akisemthah ding chu nang le kei a um ahi jeh chun, eima chunga hi ipi um am ti tuni sun phat a ikikhol diuvin deium kasan e. Hiti chun alolhing lou mama kisa jeng, hia athusei hi min ala behseh lou jeh chun, nasatah in ama hi Pakai Pathen masanga hin kiphinna anei tan ahi. Hiche Pakai masanga kiphinna anei jin, amiten asei le jahpi lou. Hijeh chun Pakai Pathen in mi agitlouna kibe cheh cheh, chonsetna kibe cheh cheh jeng. Achaina hin aman Kala ti jong khu ana jihdoh doh ahi. Apohnat val jeh a chu Kala ti jong khu ana jihdoh ahi. Hiti chun, Kala ja hin bung 35 ihin mu uva chun Pakai Pathen in, hiti chun nangma gachen lang Rechab te chenna khopi, Rechab chapa Jonadab koma khun gachen. Rechab chapa Jonadab koma khun gachen lang, keiman kapeh hiche lengpitwi. Eiho pao a sei dinga chu jutheng iti di dan ahi chu. Tua hi athupi hung lut diu hitai, na ngainom pan dau chu ju thu chu hi. Hia chu, na seidoh lou vang uva chu ju chu iti nan pha dam ti chu. Na lungthim uva hi na gel u hia chu. A introduction part ho chu na ha ngai be talou diu katahsan e. Hia chu ju kiti phat chu, Pakai a kona jutheng khat chu um ding ahi. Hiche jutheng chu Jeremiah themgao koma gakikoi ahi. Hiche jutheng gakikoi pa chu nachoi ding, nangman Jonadab te family koma nagache ding, nadonsah ding ahi ti ahi chu. Chapa kahi. Tuvang chun eiho koma jutheng hung kidong popo le achop le amat tho ding hi. Ijat ham khat ihung diu katahsan ahi chu. Hilou ham na. Mol, khubang nom haosapu jong hi em ati le, kitim lal mai kei cha. Ajutheng ikoma hung dia chu koi kitim doh ding ham kati cha na. Don tei ding ti chu ilungthim a um teitei ding ahi. Hichun tunia hin, hiche haosa ho lang hi ga jum son hilouvin, nakhut jong dom hon lang, nahinkhoa ju don khalou nom um kiti le umlou mai thei chu na. Khat khat jan hi langa jou kang thui doh le, Hangnom haosapun themkhat khat chu kisei tho ahi ti chu. Hia chu ijou jong kisei tho, ju jong chu adon khalou behseh kium lou ding katahsan ahi chu na. Akimkhat chun ju don hi akiphal a tia, lungmong sel a don a kium kit ahi chu. Igamsung u jong ive leu hen ju don hi koima chonse da la lou ahi chu. Hia chu ju don chonse a la lou family atam a kitam jing ahi ne. Ahinla kapohnat pen tah chu ipi ham tile igamsung uva hin ju hi nomtah a Christian puma idon pau hi kapohnat lentah khat ahi. Hiche burden hi kanei chu na. Hia chu hiche sermon kasei tengle kana area kagel doh e katina chu. Roman Catholic ho toh jong hin kahung kivop in Shillong a kana um lai a jong chun, amaho khompi a jong chun khatvei lasa them vang chu kahi hin, lasa dingin eikouvin kagache, kaloi ho toh hin na, band khat kana bol diu. Ahile hichea chun, ARTS band hon la khat hung sa uvin ti jeh chun kei jong kagapang in, la kagasa uvin ahi. Ahinla chun amaho hin dan chu kavet le koima tham ju don deh lou ahi chu na. Atua hi Roman Catholic hile ju hon teitei ding ti compulsory subject hi kan hom uva kamu ahi chu. Hoitah in gel uvin. Ihung sung u hi 100% Christian ihi tau chu na. 100%, we are 100% Christian. Non-Christian um talou ahi, denomination chom chom hi jongleu, ipon louva Christian ihi tau chu na. Doibom khaina lai nom uve. Kan hung an het uva. Khang nom a um em? Umlou chu na. Achungnung pen a Asia jong umpoi. Anoinung pen galjang a jong umpoi na. Umlou chu. Ahinla Christian ihi vang uva hi, ju nom tah a kihon loi khat kium ahi chu na. Hichu ahouvin aphal ham iti kit le, athusim khu ivel ahouvin aphal na hi naisai kilou ahi chu. Ahi a nam iti le amaho hi Christian lut un. Ahinla ju chu ol tah in ngol diu ahi ti chu Roman Catholic evangelist ti ho chu na. Ju vang chu ol tah a ngol diu ahi nai. Christian chu lut sah u ti chu. Christian lut jou diu le chu cha cham lou in, Christa hinna chu anei ding uva, Pakai Pathen chu atahsan diu le chamin dalha tauvin te ti khat chu amaho concept ahi jeh a chu ana follow dan khang tah a sem lou ahi. Hiche chu, tunia hi gamsung uva hin ve leu hen. Saint Mary phei langa khu hiche la jeh a ve a nom tah Christian jong chu hilou ding jong kihon tampi kium ahi chu. Ahinla Roman Catholic culture hipoi ti Pakai mina kasei lou. That's not the culture of Roman Catholic. Father hilang, Pope hilang, koi ham khat gadong jong leu chun, keiho Roman Catholic culture a hin ju hon aumpoi ti thotho diu ahi chu. Ati le kakoma hin sol un kati chu. Ahi chu theology kisim a chun, ahi chu ho jouse kisim a hin. Akisimna chun amaho hin ju hon aphal ati vang chu umlou hi le. Okay. Achuti le ipi tia chu, a culture hilou pa chu, eiho hung a chu culture dalha ima dong ti, tuni sun phat a hi phatah a ngaito diu ding un kasa e. Phatah in athah beh ngaito kit u hite. Hiche chu nalhunna ding nalhunsah lou, natoh ding natohdoh sah lou, cleanliness. Thenna kiti jong chu, family thenna jong asuhset, tahsa thenna jong asuhset, ahilouleh eima chan personal devotion ho jouse abon a disturbance abol ahi. Khamna thei ngol ding kiti, ju le sa neh le chah ngol ding kiti, it's not Christian culture a hin, um hijongle ngol ding aphai kati ahi. Ajeh chu ju idon dan lim set set thing set am le kilom ahi chu na. Ju kham a lamjin lamvei hin tia, hung ho chu anam la ngah hi, anam sit la, themmo la ngah hi ahi chu na. Tia chu evangelist so le lim. Ju mona thutah khat in achai jing. Hichea chu cha le nao thim le pi ba suh le ham ti chu. Khat tah gel thei thei khat ahi chu. Hichun tuni sun a hin, khat tah gel. Christian culture a hi itobang ju honna permit culture jao hen. Holdoh uvin certificate nanei u le hin pouvin kati ahi. Hichun hiche culture chu umlou ahi, Roman Catholic a jong, but we still practice. Ipi a chu practice ibol bol jing u ham. Angah phat ding talou ham kati ahi. Women department ho le gamsung nupi hon akham ngai lou ahi chu. It is a nature of Christian. Christian khat nahi le chu hichu chu nangah ding tina ahi chu. A nature a um ahi jeh a chu ngah jing ding ahi. Hichun formula tampi pan lut ngai lou ahi chu. Ngah le ngah jing ding ahi chu. Ju ngolna dinga formula tampi pan ngai poi kati hi don da le kichai ding ahi chu. Ju hung leng hilou pi chu. Salem Sacramental Church kana pu ahin. Ipu ho question kana bol chu. Ju hi kangol thei poi nati uvin. Thongmang KNT a jong chomkhat ana jauvin. Hichun ama hi kadindoh sah in ama koma ken kadoh chu, Pu Thongmang nang khat question khat kadoh ding ahi. Ju thu ahi. Ajeh chu Sekmai ju hi Sacramental ten ingol thei hih beh uvin. Hijeh chun Sekmai ju umdan hi themkhat ken jong kahet nom in nasei ding ahi kati chu. Ahile hiva chun Pu Thongmang hung ding tan. Pu Thongmang Sekmai a 15 years police nahin, Sekmai a kum 15 posting nahin. Ju nadon kham kati le. Kam khat jing lou kadon khapoi ti chu kum 15 Sekmai posting nahin. Pathen thangvah in. Kam khat jing lou kadon khapoi ati. Ahile hichea chun ju hi hilai ho hin angol lang kei uvin. Sekmai ju khu leng le leng kati ahi chu. Lamlen a che ho kamsunga khu kakikholut chiang kati le. Anui an 3 days jeng in. Aha don pen pa chu kakai lou in hung leng kham ta leng khapoi ti chu na. Aju chu leng hilou pi chu na. Ahia chu kidon ahi chu. Kidon nom jeh a kidon ahi. Hia chu kei jong hin, tukal jukham ho hi, Pathen ho toh kitoh louva, number 4 ne, jukham lou ne, kham nathei ne ho jong chi teng le. Pastor hon, amaho dinga hi, thokit nia, thokit dingin loupi tah in, apengthah lou le kihe, vangam a che lou ding le kihet thotho. Het ding kano pastor hon, thokitna loupi tah a kaithom ding kavui tai ti jong hi, pah lentah ahi kati chu. Hijeh a chu, tukar hi, ju don ho khamna thei nei ho, mi pengthah lou ho vuina. Adeh deh a ju commonly a chun ju khamna thei nei ho, mi pengthah lou ho dinga hi, hymn khat isem diu, khotchoi bu khat athah isem diu. SKG a kapan be kati. Thina lui gal a khopi hoitah a um e. Aloupi jeh koiman sei jou lou, mi pengthah la chu na. Jukham ho lhahna ding la hi chu. Hoitah ngaito ta. Ahung thi teng ule, alou thei lou a chu thina lui gal a khopi hoina chu nupi hon hin pan ta ve ta. Ang dan ding kati na. Thina lui gal a khopi hoitah. Isah na nom ahi chu. Ahinla kivui pa, thi pa chu vangam a che ding lou umlou. Chu kisah khum in chu dih thei talou ding. Hia chu iti chi chi la ding hi khel ding ta. Ami khat chun pastor pu ti khel ding nati ham ati. Akhel ji kahe nai kati chu. Hia chu kansah ding he nanga chun kati a. Thina lui gal a meidil hoitah. Thina lui gal a meidil hoitah um e ti ding. Asat ji, aha ji, koiman sei thei lou. Ti lou ahi chu na. Khatvei sao te ti khat hung ging kit lou chu la ngai. Thina lui gal a meidil hoitah um e. Asat ji, aha ji, koiman sei thei lou. Hiche a mo ding asah pi. Khuti le khat le ni be kigel doh le kati ahi chu. Lona. A system chu kati e. I Christian hinkho dih thei lou dan chu. Hia chu pastor kipang khat jong hi. Gaosap na bep kibol doh ding ding kami ta chu na. Akivui da kit na family in keiho thi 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 hi sao ham dan. I kit lou dan dan hi. Kana tu kha kasei e. Hichan a mi chu kisei lou pon tin. Thokitna tho dinga ti talou a, athi ta jin vui ding lom a kavui e kati le boina kana to lou e. Vui ding lom a kavui e kana ti kha a chu. Complain ho a kaboi lou pha da hi tua vang e. Athi pa le, amaho Pathen kikah jing ho kati a kabol ahitai. Kasei doh nom chu ipi ham tile. Akipal lou ding pa dung nang chonset a kipal ahi chu. A different pu jong hi kipal ahi chu, nangho chonset jeh ahi. Achai chaina le meidil a che khom te di vau mai chu. Akoi chung le vai kijot dil dil di vau mai chu. Ahi pi jong le, doctor pon jong jo kang ati la chu, chu ho la chu kajaosah ahi tai. Hia chu lai a chu kikilep doh, kikilep doh thei talou e. Hichun, hitabanga chun, ju don chu apha poi ti chu ihe lou na chu. Ibol vanga chun, aphalou lungthim tah a kiva chun, tuin Pastor Seikhulin, gari number 21 Pastor pa jong kidong le, ju kham ho khat, loupi tah a ivui vang hi, anom e ti nasai pon ding ti chu na, ahi chu. Hia chu, sopi deitah te ho tuni sun a hin. I gamsung uva thil umdan ho hi tuni ga ve leu khan. Christian chondan hinam ti hi. Phatah a ivet diu dei um kasa e. Lekhabu jih them tah khat in. If there is you, there is you. If there is you, there is you ti chu. Na simdoh kha la. Na simdoh kha chu na. Lekhabu jih them tah khat chu. If there is you, there is you. There is you, there is you ti kha. Thusim ana jih. Hiche jong chu thangtoh pha hita chu. Apha lama kijih hilou ahi na. Hichun inikhote ichen khompi chu ho jong kigeldoh ngai ahi. Phatah a kigeldoh ngai ahi. Hiche thusim poimo tah kinei tina ahi chu. Hichun hitabang thusim ho hi, tunia hin ga geldoh kit leu hen. Jonadab te family, Pakai mina kitepna pau hi tuni sun a hin comparison bol u ti kati ahi. Eiho kitepna chu nilhah khat a dailou chu khompi kah a jong kitem dal tuntun na um mai chu jou ahi. Hijeh chun Pakai Pathen in Jonadab te family, apu a kona hi ju don lou dinga hung kitem family, Pathen thangvah in um hen. Hiva chun, Jeremiah themgao hi ache tou tan, amaho family a kapa hin, vana kona jutheng chu, amasang uva tuna family chu hung kikhom tauvin ahi. A family hung kikhom uva jutheng ahin tuna hi, hiche ju hi don teng uvin Pakai a kona hung kumlha ahi. Hiche chun hiche don ho chu, Pakai Pathen lungheina chang ding ahiuvin, Pakai Pathen phattheina chang ding ahi, ju hi nadon teitei diu ahi tia Jeremiah themgaovin Jonadab rachate hinkho aga tem ahi. Hiva chun aga tem lai jeh in, Rechab chapa Jonadab in ipi asei tam, ven kapu Jeremiah themgao. Keihon vang kapu, kapa uvin eitem nau, Rechab cha kahi nau, Jonadab keima jeng jong Pakaiyin, kapu neipeh son u hi, keiho kahiuvin, kachateu ahin, kajiteu ahin, ju kam khat chang don lou dinga kitem chu kahi tauve. Ju kam khat chang don lou dinga kitem kahi tauvin. Hichun vana kona hung kumlha henla, Pakaiyin kahinkho suhsim leu chun, Pakaiyin kahinkho akikhelsah jeng ding hijongle kadon lou diu ahi. Pathen thangvah in. Hiche kitepna chu tuni hin asanna lom lom e kati ahi. A great promise. Hia chu Pakai a kitepna sangtah in kangaito in. Nang le kei vang chun kitepna khat ibol jongle kihei loi loi chu ana. Koi kho kam khat a chun, hiche kakam hi missionary a ding kape ahi ati, missionary a pe chu. Akho min kasei lou ding ahi. Ahi chu sei leng het kit diu ahi. Mi min pha hi nom behseh ji lou ahi. Highway ahung tan, highway ahung phat a chu, missionary hon hiche gam chu natohna man ding ati phat uva chu, hiche lai khu ken kile lang katin deacon ho koma, nangho ding chu ong na khat nape kit uvin ati chu. Aya, deacon ho chu compensation hung a sum mu ding chu kinem kit u chu. Na, ahi chu cha chu mission natoh ding ti kit hi chu. Mission ho jong kihom se, ama nong chu na gam chu compensation hung phat a i kit hita chu. I kitem nau chu compensation hi amang ahi chu. I promise Pakai a kona compensation hi amang thei chu. Ilou ha. Ju hai khat jeh a jong mang thei chu. Jonadab te family vang chun van ju a jong akitepna sumil lou nalai. Pathen thangvah in. Blessing from God. Hia chun amaho thusim hi Jonadab te family hinkho kidai le Pathen phattheiboh chan dan chu kidang tah ahi ti le. Iti chan uvem tile, Israel mite ho lah a hin akidalha mo cheng. Jerusalem le kimvel a um jing jing hi Jonadab and family ahi kiti chu Pathen thangvah in man. Hia chun ajeh tampi sohcheng Paul jong amaho vang hi Pathen phattheibohna. Hiti chun hiche gam sunga cheng det jing u ahi ti hiche Bible a kimu kit ahi. Ahin hiva chun, Jeremiah themgao chun, o, hiche lom lom a suhjum dinga Pakai neisol ham ati. Anoi lang sim kit leu hen, ven keima lunglhaina insung ahi jeh a nangma vetsah kasol nahi ti chu na. Reverend Mungno chun het diu ahin, Bishop, kei hin tia thusei a kache lhonin, keini hi ka kisuto lhonin, agam mi che thei lhonin. Bishop pa toh ka kisuto na thusei kasumil thei lou khat aume. J.M. Paopu thusim asei chu tuni chan din kasumil poi. J.M. Paopu hi CBCNEI General Secretary, Guwahati muna tou ahi. Vella hi, doctor simna dinga hi recommendation jih ding hi Eastern Commander pa na. Hiche North East lang ko pa, Commander sap pa hin, Christian CBCNEI kiloikhomna hin quota nei ati het phat chun, Vellore Christian Hospital a dingin recommendation nei jih in, ahi chu kachapa hi kasol nom e, ti hin, kathum in ahile, hiti chun recommendation ajih peh, agom lam in kasei le, recommendation ajih peh a chun, hiti chun achapa hin, Vellore muna chun Eastern Commander pa chu, CO jong hilou, OC jong, Brigadier jong, lang pumpi pupa ahi ti chu. Ahile hipa chun kakipah behseh in, achapa chu a doctor simna thei placement agamu phat in akipah behseh in. Ahung kile ahin, an neh khompi dingin akouvin, an neh khompi jou a chun, Major khat le, CO khat gari a chun a in chan aga thahsah kit in, aga thah hamna chun, Hiche Eastern Commander pa chun chu thim tah. Kei vang chun ka ga mu lou ahi jeh, mi sei kasei. Chun aumdan chu, a bottle khat a chu 20,000, 30,000 man liu kha. Chu thim tah ho chu, case khat le ni chu pi dan ahi. Hia chu Reverend J M Paopun hiche chu ahetdoh phat a chu, ipi ham chu chuti ahile. Hiche hi ju ahi. Chun hiche hi Eastern Commander pan nang dinga hin pe ahi ti chu. Ahile hiche phat chun, ju ahi ti doh phat chun, J M Paopun chun alungthim in ana lheh jing dan ahitai. Hichun please, hiche chu ka insunga doplut hih beh in. Ajeh chu hiche chu ken accept bol thei ponge. Ka insunga chu nei doplut pi hih in ati le, ipi ti ham tia, hiche CO pa chun adoh ahile, kei am Christian leader kahi, hiti ho chu kabol ngai poi. Hichu ka Pathen ho toh kitoh poi, ajeh chu keima family a dinga, I don't want it. Hichu kadei lou ahi, ati chu. A insunga alut ding jong nom lou ahi chu na. Aleitol a pat chun nung sol in, le hiche hi na kila lou le, chua chun commander pa lunghang ding, lunghang tante, ken sei nange ti. Hiti chun akile la lhon in. Alhun lhon a thu ana sei phat chun brigadier pa chu ama hung e ti chu. Ama hung in ngaidam ahung thum e ti chu. Ahung a chun khatvei anung sal in Eastern Commander pan salam eibol in, hiti chun, I'm very sorry, nadei lou kana bol kha chun nei ngaidam in ti. Hichun ken, keima Pathen koma kakitepna chu, ka insunga ju kidoplut hih in kati ahi. Hiche a kidoplut ding chu kanop lou jeh ahi. Ati, CO pa chun kijoh chun, lampi a khoh ding ahi tin, kijoh in ahi tin, joh ding ahile kalah kibang ahi, kabol lou ding, kati kit e ti chu. That's a promise na. Hiche kitepna chu sang kasah ahi chu. Oi ya, oi Pu Khaimang, Choir Director pui le hitabang ju theng ju kihol hol e ti hi chu. Choir hi lam chu heta hi ve ko. Bottle 10 a chu 20,000 khut jong le chun, khulang a pha chu le na. A CBC na lo tam lou chu, J M Paopun chu lo tam tah san hilou chu. Hicheng le Pakai a kitepna, insunga ju don um lou ding tia ana kitepna chu polut lou ti chu. Achate masanga polut lou ding chu ama promise fulfill na ding ahi ti chu na. Hichun ama hin Eastern Commander pan Christian lamkai tampi jong kahen. Hiche ho present kabol a kila lou jong kahepon. Nang hitabanga faithful tah a natoh chu really great leaders. Ati ati chu. Nang hi great leader, lamkai lentah nahi ti kahen, respect kabol e ti ati chu. Anop di dan chu kati na. Eastern Command ni lou chulai CO pan ho hi pilai kai le le thiu chu na. Major khat hung jong le hi thing ahi chu. Ei nung kichan chu la. Hilou na. Ei ama chu Eastern Commander pan jong kichan. Ajeh a mi ding a kitepna chu Pakai a dinga. Tah pan jeh a chu kitepna chu. Asuhbulhit in ahi ti seidoh nom e. Hiti tabang promising. Pakai a dinga promising chu tunia hin. Nang le kei ding in nei ngai kati. Kitepna Pakai a dinga kitepna subul in. Mipa khat insunga jong ju kidon lou. Aman jong don lou. Achate jong don thei lou. Mi chu mi nunnom ding ahi. Hitabang mi chu Pakai in phat khat a tundoh lou le koi tundoh ding ham. Atundoh thotho ding ahi. Tuni in i gamsung u veleu hen sopi deitah te ho tu sunin. I gamsung veleu hen. I chai, i chai ngai u chu na. U lenggam jong hin iam ati le. Agol lai a chu pat ta na bol mai thei chu. Na bol tu. Hung kikhel ding ati phat hung kikhel thu. Hia chu masanga chu na bol mai thei chu. Hijongle kitepna na bol chu ma konin bol kit tei ti chu Pakai mina Pu Lenggam jong katepna nom e chu. Koi ham khat jong chu tabanga chu kitepna neina la Pakai koma nung bol kit tei hi. Ajeh chu Pakai Pathen in adei chu chu ahi nei. Tunin chate phatthei bohna ding idei chu. Koi ham a cha phatthei bohna ding deilou a chu. Tunin Jonadab te family banga chun chate kitepna, nangman Pakai na kitepna subul in la chun na chate chu automatically God will bless it. National Day of Prayer, American National Day of Prayer hi tunia hin 2021 a kidang tah National Day of Prayer a hin sermon chu kana ngai jin ahile. Amahon asei thupi pen sermon bolpan, Ray Goldstein asei thupi pen tah chu thil dang ahipoi. American National Day of Prayer, 2nd May, Tuesday of 2nd, hichea hi 1950 khanglai a hi, Harry Truman in ana phudoh ahi. Hiche promising, kitepna nikho hi ati chu Pakai a. Hiche kitepna nikho hi ahung che jom jom jeh a hi, suhmang dinga hin got uleh, Donald Trump hi ana nom lou ahi. Ana nom lou phat na chu hiche nia speaker a chun that promise, hiche kitepna chu tuni chan a ijui jiuva hi, eiho Pathen in phatthei bou a thanei nei jing u ahi ti chu na, super power kihi jing ahi. Because of God. Na, Pathen jeh ahi ti chu. Ajeh chu hiche National Day of Prayer hi ahin chepi uva kona hin tanglou in ahin bol uvin, ahin phutdoh chu Harry Truman ahi. Ahin idea ahin pe chu Lincoln ahi na. Ajeh chu ama national holiday, Prayer for Americans tin, town ni khat ana sem pa chu, hiche kho ahin ladoh uva, Harry Truman in ahin follow uva, achaina pen a chu, Harry Truman in American pumpi a dinga president ahi pen a chu ahin phondoh a. Hiche chu ahin man uva vannoi het ding, American pumpi het dinga Day of National Prayer kiti chu ahin man tauve ahi. Hichu chu taona chu na. Hichu promising, kitepna abol u chu. Tuni chan geiya chepi uva 2021 a chu declare ana bol chu na. Hia chun lockdown ana kibol jong chu hiche nikho ana ladoh chu Donald Trump in. Hiche taona nikho akichai chai nilhah chu aman taona nikho chu lockdown jouse, Pathen uvin kikha jouse tunin National Day of Prayer ahi toh kilhon in kaladoh tai tia ana phondoh chu Pathen thangvah in ahi. Hiche jeh a chu American hi tuni chan a super powers thangai tah a kium ahi bouve ti hi ana phondoh ahi. American hi amin mo nauvin mi mo jongle tuni chan a thanei tah a um nau hi, hiche kachal diu ahi ti hi asei jin. Hichu In God We Trust. Keihon Pathen katahsan uve. Photchenna dinga National Day of Prayer kiboldoh ahi ti hi Donald Trump in jong ana sei thupi pen khat chu ahi. Hichun tunia hin igamsung uva veleu, i-insung uva veleu hen, Pakai a dinga kitepna kibol jong, nikho khat a ding, nikho ni a ding, nikho thum a ding, chomkhat jou a ding nabol ji ding, hichu chu tilou ahi. Nisa lhum jou le kitepna mang pai jeng chu na. Doctor Parvin School principal a kana um a chun, khoding tha bia hin, Pa Kacho hi, alim pui pat le, ana kisangol jong le, hung pen tha kona phaten hoitah in hol dan chu hita. Hichun, ama hin, kum bul a hin, khopi maicham khat asem in na. Hiche khopi maicham asem chu, kei hi speaker ding in hin kouvin. Kavet a ahile mipi aban ban a hung la chu ama jong hung intin. Ama hung chu kavet a ahile, hung masa lou lou jeng kavet a ahile, leiset ahin dop chu. Tuvin a tu dinga. Haosa bol kha lou uvem. Aleiset ahin dop chu uvin ahi. Iti dan a hiche pa hi aboi thim ham kati ahi chu. Leiset dong lele dan a, ipi ti dan a chu sum, chulai tah chu compensation amu la hi a kati. Kei chun sum ni a lom be hin choi kakilop sa chu. Ahinla aman aleiset chu alom in ahin choi jeng. Pulpit a ahin koi jeng. Phat ahinla chu ipi asei jeng. Hiche gam leiset hi kei hi gam leiset sem thei kahipon. Aleilhang hi khat jong kasem thei ati chu. Never. Kabol thei lou ahi. Ahinla hiche gam leiset Pathen in asem in. Agam hi gamgi a eisempi in. Kitop ten haosa nei tung in. Hijeh chun hiche gam leiset hi Pathen sem in ti hi angah kahi. Hijeh chun Pathen semsa leiset hi Pakai a kalepi nung jeh a chu kahin choi ahi ati chu. Thempu vana nakivon ding nalhandoh ding ahi ati chu. Kitah kasah chu. Kom bol dinga hin nei ba le chu kom ho bol dinga. Ho kiho bol ding le chu kilom bol. Yo, sa khat bol dinga chu kilom bik se chu. Hitabang lungthim nei di chu haosa chu kin kamu nailou e. Tuni chan geiya. Never see. Kamu lou chu. Kalungthim a chun, kati jeh a kati mul kithoi chu. Tun hai nei vang chu sa ahile, kathanei nahi kiti ahi chu na. Pathen in eingahsah ahi kiti lou chu. Hichu ma chi lou mo kan. Akhoh le khu chu mo tang mi li ding kisei jeng chu na. Kithat ngam jeng. Pathen alunglhai lou le leiset hi mi khat khut a pe thei jeng mi ti le. Pakai Pathen in jong Pathen lunglhai lou jeh a Israel mite atolmang kei hilou ham. Canaanite ho chenna munpi chu asuh-ong a, aphet nim a, Pathen in Israel mite ho Egypt gam a kona ahin puidoh a, apuilut kit ahi chu. Hiche gam leiset jong chu Pathen alom lou ahile, nang haosa nahi uva Pathen in naphet mang kit ahi chu. He will do it. Pathen in abol mo umlou ahi chu. Hia chu Pathen lunglhaina, haosa jong hi athupi kati. Nopna bol theilou chu leiset a hi. Khat khat in nopna bol na ve ta chu no. Ahi chu Pathen in minute a phola lou mai thei. When the time come, judge ahin bol ni teng chule, nang chu kidetsah thu umlou ahi chu, na kitun kah ding jeng ahi chu na. Ijong chu gel lou ahi chu. Miching in chu sumil lou ahi chu. Hia chun Pu Pachom in, ka gam leiset hiche a houlimna ka sumil lou chu. Hiche gam leiset hi Pathen kihena bou kahi. Alunglhai lou le chun mang thei ahi, ti chu na. Hichun hiche gam leiset hi Pathen semsa ngahpa hin, Pathen lunglhai a ka ngah theina dingin, Pastor pan lhandoh in, kei jong nei lhandoh in ati chu. Tunia haosa tampi hin, hiche gam leiset hi, kei sem ahin kei ngahpa ti lungthim inei jeh uva hi boi ka boi ahi kati. Hichu dihlou ahi. Agam leiset chu Pathen asem ahin, angah dia nang nakoi ahi jeh a chu, kitup tah a nangah ding chu Pathen in nadei ahi ti isumil lou ding ahi. Hichun ken jong, kidang kasa. Pa Pachom hi, kidang kasa Pathen hetah khat in kahe. Hiche phat chun ken jong, hiche chu leiset chu kalai. O Pakai, tunia hin, Pu Pachom in agam leiset hi, nangma semsa ahi tia phachen ta. Hitobang phachen thei haosa kanei jeh in kakipah in nangma kathangvah in ahi. KBC sung mama hi kati chu. Pathen thangvahna kape, kalhandoh ta ahi. Hichun kagao pumin, Pastor von pumin, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin kalhandoh ta, kati. Kikhat a chun, aleiset chu lan tin, kei chun mun khat a sung lan kati kit chu, kei lunggel chu. Ahi dan dan chu midang athangsah tilou ahi chu. Aleiset chu kakidop kit in. Ilo ham kati le phatah in agam leiset hi Pakai Pathen phattheiboh chan theina ding ati. Hiti chun agam leiset a ning ning a hin akoi tup chan ati chu. Kidang kasa na lom lom kati na. Min Pathen ahet teng le thil kidang abol se. Akitepna sumil lou ahi. Hichun Pakai Pathen a dinga hiche khopi maicham kahin bol hi, ipi chan a kabol ding ahitai. Khodeng thapi um kahsea hiche khopi maicham hi tangti neilou dia kibol ahitai tia declare abol. Hibang chun tu chunga chun kidang tah chu, amounu jong MCS ahin mun, achapa mun chu family khat a Manipur MCS officer mu koimacha um khalou, amaho insunga um tai. Pathen thangvah in man. Ga ve ti mo ti chu na. News a namu diu chu na. Family khat a nupa ni MCS mu, kiti a hung kiso teni chu. Pachom chate ni chu. Apan Pathen het chu housom jong chu. Compensation ala chu KBC office a. Kitup tah a hung thai chu. 33 lakhs. Nape ngam uva. 10 a cheng khat pe chu be be. Sang lakh khat a sang som pe chu kha thim thim. Kipe tho chu na. Lakh 20 30 kimu a. Lakh 10 am dan kati hi. Ahung kimu a crore khat mu a lakh 10 pe ding kiti chu chapa kahe. Boi thim ta chu. Tam chan a chu kiboi. Ahinla ama chun aipoi na. An poi ding chu win langa an pu to ve ti chu bep khat in. Hop som ape, kitup tah in ape ti chu. Hiche sanga chu Pathen in phatthei aboh a tunia chate hi MCS officer, lecturer, lekha them tah tah Pathen in ape. Doctor Seikholal jong hi, area kaloi pangai tah ahi. Kisonpi um tah khat in kanei jin. Khoding thapi a naboi popo le Pastor Pu kei nin phone. Any problem nanei lou ding ti chu. Abol thei dan chu kati hi na. Hia chu mi hi ju kham hile chu. Abol thei lou ding chu. Hia chu Pathen in kho haosa ho jong hi, Pathen dinga kho jong hi, keima Pathen in eihaosat sai ti ho chu, Pathen in phatthei boh chu. Ahinla ama hatna kisung ho chu, o lo la slow tah hi, hisu a mang thei ti kasei nom ahi. Hiche Pathen loupina dan kasei, koima dan na kasei poi a. Hichu tuni a i haosa ho jong phatah a kingaito diu chu, iti khopi maicham sem uvem, iti gam isah uvem, iti haosa ding bol uvem, Pakai dei hinam, Pakai lunglam hinam ti jong hi, let us look back history. I history ve kit u hite kati. Tuni i gamsung u reserve forest. Ahilou le lam chom chom a Kangpokpi a koina lou umlou ahi chu. Pathen lung itoh lou nau. Tampi hi tuni na ve ding gel toh kit. Siang beren jong mo, mo, mo poi te kati chu. Ite, alei bol ho jong dihlou. I hosompi dan u jong dihlou. Ahilou le, i chon dan u jong dihlou. Adihlou ngen chang chu kisuhto phat a chu boi chu. Hilou ham? Adihlou ngen hung kisuhto phat a chu boi. Hia chu i boi u ta. Nam jong kiboi kha. Hia chu i thilbol i chonchan a ve phau te ka pi ve na sei banga chu. Atha te kivet kit diu di um kasa e. Hiva chun Jonadab le family. Jonadab le family ho hi nasatah in Pakai Pathen in phatthei aboh tan. Pakai Pathen in hiche gam sunga chu amaho hi achendan sah tai ti chu hiche Bible ma ma hi kimu ahi. Ahile tunin nang le kei jong chu Pakai Pathen lunglhaina i chon hinam, i chon jin i lungvet le hen. I khangdong te ho jong i gam sunga very small place, beautiful place. Gam neocha du ba nom ahi. Sadar Hills a chu lou parikhat a chu ijat kon nahi sam ham. Chang tin 150, 60 kal kon lou ahi. Parikhat a. Hia chu parikhat a chu thum val kon ahi chu na. It's a blessing. Pathen phatthei bohna gam chu na. Kan area hung val u jouse koima nom masa lou chu. Doctor pun jong hi kahung masat na pen hi anom na lom lom e, valley hi boi la ti sa da. Not hill. Na. Doctor pu hin, na gam u pi valley hi boi ti chu. Not hill. Thinglhang gam hi boi ti chu. A thinglhang gam a i chen vang vang gam phat a i chen u ahi. Hiche gam sung hi eihon i kisem diu tina chu na. Hichu na gam sung hi eihon i kisem diu, eihon i kibol tup diu, i muchi phai tu diu, Christian Pathen kom i bel diu, kitah tah hinkho i man diu, Pathen in kiphatthei boh dan ahi. Tuni a kan hung a sua kum ijat i chen u hita. Ga gel ta mo. Kum 100 in ta lou diu. 100 kili lou le 80, 90 kita kum a MCS officer, IPS officer. Ahilou le gam sunga hi officer kisem kha ta. Ni het uva, chila hi kati. UPSC exam, MPSC exam lou ni het kha, um lou chang. Phatah in gel ta. Hoitah in gel ni kati. Ahi ti gam sung hi, Pathen in gam phatah a eipeh vang vai ho hin gam phalou tah i man u ahi. Hia chu tunia hin gam sung uva officer phatah, ahilou le Pathen phatthei bohna i chan ding. Kho khat in bon, insung khat in bon, mi ni produce abol thei le kati na. Eiho chun mi li beh bol thei chu. Gam la ningin, sum la ningin, pai la ningin, nom la nom in. Eiho hin jua i chai ko le tai. Ka lunghan tah khat chu, Superman a ka um a chun. Ka houbung mi hi chu don ana tam val, pate kem ka bol. Reverend Chungthang toh kei speaker ka hi bang. Ju don ho hi hing sot lou ahi. Adih tah chu na. Tulai ju hi aphat lou na hing sot lou ti chu ken sei jong na he lou ahi na. Ju phat tah a kidon ahile. Kihing sot pon ti. Guarantee pe thei khat ahi na. Um doh ahi na hi. Ahi chu ju hi theng talou ahi. I sung a suhset ahi. Hia chu na hing sot lou thotho diu ahi. Ju don hon tu chunga hin agreement khat i bol diu ahi. Formula khat kana sem chu ju don ho thina ding. Ju don ho thina ding formula ka sem chu ka sem am tia ahi. Kan sung lung pha kona khun lampi kitoh kho jang jang khat um ve to. Na, bou khat, chu bou sem diu. Hiche bou a khu, pastor pa, ju don ho hi kiva kikol diu ti chu. Ju don ho hi one, two, three, four la kiva ding diu kati chu. Ka formula sem chu. Hilanga khu lamlen highway khu gari hat to, tua khu lampi se tu hi. Lampi phala chu tia khu lam jan jan gari hat ahi na. Hiche gari hat na phei kala khala khu. Hiche va khu mi khat hi, hilanga khu. Gari hat a hin ahung lhei teng le difri mut di khat um ding na. Frrr ta difri mut ding. Teng le hilanga khu deacon ho um ding. Gari man ding. Achung langa khu chu khamo kiva ding diu. Kei ka ding ding. Langa difri pan an mut ding lama chu ka sol lha ding gari na ta di ding na. Chu ban langa hon gari chu mat diu. Alungman nei pi diu ahi ti ding. He thei va. Alungman nei del diu ahi. Ajeh chu mo thi di chu pa mai ve se. Ajeh chu mo thi di chu pa mai ve. Ajin jong neh kha ding. Ama jong jua thi ding. Ajinu jong ama ju don ji aboi ding na. Hello? Hia chu, mo thi a thi sang uvin apom mai jin. Pangalon, makhut ati dan ma chu, thi jong le a khan be chon khuten. Amu theina dinga chu form lai bol diu ahi kati chu. Hia chu nom jouse soi kai diu. Hia chu kei la kadin ding, thempu na kakivon ding chonset hilou ding chu. Thempu na bol ding a chonset talou ding. Toltha jong kahilou ding ahi. Ahi chu kin theng natoh a katoh ding ahi kati ahi chu. Thempu natoh a katoh ding ahi. Hiche phat le, secretary pun di free gangchel a mu dai. Secretary pun nang gari hat lou lou a mu lou ding. Gari mi tam li thei hat ta hi le bom de. A hat ta hi le chun. Brrr, tan mu dai le kin kasol la ding. Pa Pathen, Chapa Pathen min chi ta. Pa Pathen, Chapa Pathen min chi ta kasol la de. Hiche phat le hin ama chu, achu jong le thi ding, atahkha hi jong le thi ding, atahkha jong le thi ding, atal le tal a da, asoh soh le thi bou bou le kichai ta. Amen a ibol diu chu athi bou bou na dinga chu ibol diu ahi kati chu. Ada bou bou lou ding soi kai jouse chu. Iti chu ibol diu chu langa, abung de ke no ne, gari chu na kham diu, ipi bala mi na ta di ham ti diu. Hiche phat le, ham su ho su na chu chu sei ding. Compensation. Lungman. Mi khat a lakh 5 5 na kilah diu. Nangho na chu, hoitah kavui diu tai. Tin la hiche lakh 5 chu naji te chang diu ahi, kati chu. Mon mi hi tau, phatah ngai tau. Atahtah sei chu. Kasei tah bai chu. Hichu kasei a, party na ram hung kigel doh chu, na Pathen kathangvah e. Hichan lou lou ma pastor in eipohna diu hi. Hitabanga eipohna diu pastor hung khat talou ahi tiu chu. Kapohna mong mong chu. Ahi chu a insung na pa tamlou chu ju don ahi chu. Ahi le nahon jong, khu nahon jong don nai tin don kit gel ve tau chu. Permit pi na hilou chu tam don ve kati na hi na. Hiti chun ju chu. Hatah a don jeh chun kana kon ahi. Hiti chun kana sei. Ajeh chu mite chu adon jeh a chu ama chu thi vah ding ahi ta. Athi vah na ding chu igel a pamai vah ahi jeh a chu. Mi pamai tah tah athi ding a, aji chaga ding, acha chaga ding, aji maithai ding. Hiche venna ding a chu, hiche bol diu ahi kati ahi. Hichu tunia jong hi hoitah in gel leu chun. Ju hat um behseh pate ho hi. Tuni nute ho jong tiu tina. Numei ju don atam tam ahi. Numei ju don tah tah chu pasal sanga ko jo ahi chu. Ani umna lam chu helou va ju don tam. Kahe ding chu. Mun tin gam tin a kiche hi che chun na. Drugs addict camp a kache in hiche Ukhrul lama. Songphal lama kache a. Numei jong jao chu, keima hi. Kahung kit in, hiche Molpung sa khun khatvei kache kit in, numei jong jao kit ahi chu. Pasal ho ngol va numei nu chu ngol jo mong mong lou gu thim a na don ahi chu. Kalunghang behseh a, aneh thu chu su ding kagu ahi chu. Pasal hi jat nom lou ding bon ngol va numei nang pen ta ka tia ahi. Pasal chu mi atha a kitim jou a, eiho chu thala sang. Numei ima kilou kitim jou lou te. A formula jong chu kitim formula jong lou te. Numei chu, ana la sang pa hi vin chu a kitim jou lou te. Sei di pe he. Ahile hung o, nadon be na ding ta na nei ti di se se ba de chu. Adon be na ding a chu phatthei bol di bou kisa mai chu ei ni ta chu. Hitabang a chu numei ho jong tunia hi. Jonadab vang in asei chu. Kei seh kahi poi. Kachate jong ati chu lai na. From my family. Then, kajite ho jong ati. Kachapate ho jong, kachanute ho jong, kajite ho jong ati la boncha in pu le ta. Hichan geiya chu Pakai masang kakitep nau chu don lou hel dinga kihana chu kahi ta hi ati. Tuni sun phat a jong Pakai koma ikilhan diu ding um kasai. Ikigel lhah diu ding um kasai. Mipi lah a kon in hung ding um sun kati poi. Israel natohna mun a chun Jonadab le family Pakai lunglhaina chan nau. Ima nelou a um chu. Tunia Pakai lunglhaina hin kei jong chu hita ve le. Ka family a hin kei le ka insung mite vang hithei um ta ve le. Pathen deisah ahi kati chu. Anmol a town hall a ka um lai a hin, hiche sermon Pakai in eipeh a kona kati lha chu. The family from me, kei a kona hin na. Kei family a vang hin ju hai kiti mong mong ka insunga kidon lut hi ti hi. Pakai mina kakitepna hi, Pathen loupina ding a kasei. Chuteng chule Pathen in phatthei boh ding kamu ahi na. Eiboh dinga jong Pakai gotsah um ahi. Hia chu Pathen jong eiphatthei boh dinga gotsah um ahi. Ahile eima ni kitepna jong chu subulhing ngai ahi ti seinom ahi. Kahin chai vah ding hitan sot thim tai. Ken thu kasei le kanga vah thei poi. Abana hin kasei nom chu ipi ham tile, kitepna kasei tai. Taona thu chomcha kahin sei. Hichun tunia jong hin, taona thu achomcha ipu diuva ding kasa chu. New Testament lama hi kada ahile. Gospel John bung 17, chang 11 chu KBC in jong thupi nei nei ve. Chule keima vannoiya hi ka um lou ding ahitai, amaho hi vannoiya um nalai uve. Chule keima nahenga hung ding kahitai. Ka Pa Pathen, eini pumkhat ihi banga amaho jong pumkhat ahi theina dingin nangman amaho hi hongin. Pakai Jesu Christa in amite a dinga taopi, seijuite dinga taona kiti chu, athum akai chu kileu chu. Seijuite dinga Pakai Jesu atao va hin, pumkhat ahi theina diu, ati. Aban tengle ahon phat ding thu asei. Hichu chu taona ahi. Hebrew te chun, nola hin taona hi chi sagi ana juvin. Achi alhom poi, chi sagi ana juvin. Hiche chi sagi ana hol a chun abonchan kasei nom poi. Hichun kipehdoh ding, kikapdoh ding, kipumpeh ding. Ahilou le hatah a tao ding. Ahilou le lunglhaisel a tao ding. Ahilou le kipah tah a thangvah puma tao ding thu hi ana jui ahi. Hichun taona hi nasatah in keima hinkhoa hin, Christian hinkhoa hin hatah a kabol jing khat ahi. Kuki Baptist Convention in jong Pastor Retreat ache tengle taona lamkai nei koi jin. Kataona hin kanga thei ji pon, abang hin khovah kataona jong aumin. Abang le mi hetlou a hi jan 12 tengle kathoa katao jing jing in. Tuni chana ministry kabol pat a pat a kachepi jing jing khat ahi. Speaker a kache le vang kabol poi, ka in kalhun pou pou le hiche ka routine. Kei a dinga daily. Jan 12 a taona. Jingkah a taona khuilouna. Jingkah jong le huvin a kataona ahi. Hijongle jan 12 a taona hi ka ministry, kalolhinna thuguh pen tah in kahe. Hichun tuni chana Pakai Pathen in healing tampi eibolsa hi, kadei jeh ahilou le koiham khat jeh a kachan ahipoi. Hiche taona jeh a kachan ahi ti keima accept ahi ne. Hichun taona hi hatna jeh ahi. Family a hin, lhakhat lhakhat vei teitei taona mol a kache uvin. Kache lou niu le tua hi ka inneipin complain abol pan tan. Kaboi val behseh a kache lou ni koma chun khatvei kache lou le. Ipi bol a taona mol che lou ding nati tam ati. Nasatah in question eibol in. Kachate ho taona mol iti ding chule nopna kipana nei tau. Hichun lhasea taona mol a nona khatvei teitei ministry kapat a pat a kabol ahi. Hichun taona mol hi ngaisang mama jing kahi. Taona mol a Bethel taona mol ngah pa khun. Nang supplement a nom a kona Bethel taona mol a mi hung tam lou ahi ti. Pathen loupina dinga kasei ahi. Kadong leu chun na, kasei ahi. Nasatah in kikhelna napolut e ti. Mitcho khat in kho namu namu nahin Bethel taona mol hon a. Ka in mun a katao lou hi, hiche lai mitcho nun kho mu chu, Pu Lhunnam, KBC Kangpokpi Central Church, Kangpokpi ka deacon board pa hon ana he kit in. Kalhun a chu eina kichat kimai chu. Pastor pu, nataona mitcho pa, mitcho nu nataona pi chu kei koma hung ahi. Midang vang adam kha poi na, hiche mitcho nu chu kho mu ahi chu. Kei bol dinga chu kilou mong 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 chu ahitai. Hichun tuhin, kalungthim a jong hin ngapchatna kanei poi. Hijongle nilhum kei katao a nilhah pu tuma pu. Pathen loupina chang ta. Hichun taona mol ibol diu chu kakipah mama jing e. Gambih na. Kei jong khatvei teitei min kou diu bon kati speaker na. An mol in um kati kati. Hichun advance diu din hetsah. Hichun hitabang taona mol in bolna diuva hin chan neilou ding chu mi vangse hi mai jing ding kangaito e. Hia chu mi vangse hilouna ding chun ken jong pan kalah ding ahi na. Hia chu pan kalah theina penpen a pan kalah ding chu Pakai mina kakiti ahi. Ipi ham vang chu kahepoi. Kajo ham khat a vang chu pan kalah teitei ngai nei. Hiti tabang chun taona ngaisang mama jing khat kahi jeh chun, taona thu a hin chomcha kalut nom in, kitemna, subulhing seh hilouva taona jong hat ngaisang ahi. Hichun taona ihat tengle Pakai Pathen houlimpina kichangin, ibolmo kinang Pathen in eibolsah in akipan nilan kasei tan, Calvin thu a kataona chu. Aban tengle healing kabol a kataona chu kasei tan, avelin seipong kati. Hijeng jongle tuni chan geiya jong hin taona kahat lou tengle Pakai Pathen deilhen muchi chu katudoh jou pon, tuchung kahung ding ahi. Hichun taona mol a chena ding phat aum thei tapon. Taona mun a chena ding phat um lou phat in, jan khat in khovah kei jing kataovin, Govinda kati in khovah kei jing kataovin. Pakai nei mangchan. Kahepoi kaloi dong hoiti pondoh diu ham. Kei vang chu taona lou a pondoh ngai lou ti chu. Pathen loupina dia kasei. Nikhat beh ani wala katao lou le kem che lou kei. Jan khat beh katao khovah lou le kem a che lou kei. Ei chu Pakai lompi lou le kei chu patna bei kahi ding ahi ti chu ahi. Taona ngaisang mama jing kahi ahi. Ahile tuni hin Hebrew ten taona chu sei kit u chun, hatah a phondoh a tao ding, ahilou le ngailutna neitah a tao ding, aban teng le lungsetna nei puma tao ding, ti formula tampi sagi anei chu ahi. Hiche sagi ho lah a tuni a nang le kei in iti nei jeng. Gangte ho taona khat asei uve. Gangte ho taona asei u chu, kaja doh ding chu kei jong kanui chu tho ahi chu. Iti chu. WhatsApp lang chu nana ja kha ta diu katahsan. Pakai. A insah pa hin asugenthei in ma hin. A insah pa hin asugenthei behseh jeh ahi. A insah pa dinga taona nei chu. Pakai ka insah pa hi, kathi masangin thisah teitei jin, number one. Na, ka insah pa hi kathi masangin thisah teitei jin. Ama bei in leiset a kei chomkhat nom in ka um nom e, ti chu. Ijemtia nathisah jongle, vana nalah tou jongle, achung thu jong vang natan na hin. Kei kahung tou phat le numei kei akhom ding hi. Ajeh chu eibol dan dingin hejou jai lou ding ahi. Gangte pa taona hi ati chu na, hung viral a chu. Kei jong kana sa. Hichun taona iti ti ngai le hin, Pakai lunglhaina taona ngai jai na. Hichun Pakai lunglhaina taona chu ijat in kibol jong le kachom ding ahi chu. Pakai lunglhaina taona chu ipi ham tile, eidei sanga chu Pakai dei chu ipi ham ti het ngai. Hichun kei jong mi taona kanei pi ti ngai le hin, kahoulim sah teitei chu. Ahoulim kah khu thuchang sei a khu adamnom, adamnom lou kihedoh ji ta chu na. Ini di to chu kon na chu. Atahtah hung ham, mi ahung jeh a hung ham. Ahilou ahile, kitaosah meimei a mi nasei a thanop jeh a hung ham. Atim khat chun test bol a hung ham ti tabang jong nalai chu na. Nupi khat hi kakoma hung in, kitaosah in. Amanu dammo hi alungvai chi khuai lou a um ji. Ama hi inchen thim tah khat. Kile dong kile sa thim tah ahi. Hichun kakoma hung in, 2000 note hi ahin kichoi. 2000 note ahin kichoi chu, kamasanga chun taona maicham a chun akoi chu. Hiche taona maicham a koi a chun, ahin sei chu ipi asei. Hin sei in. Ipi tin nadammo ham, nangaichat dan chu sei. Ahin sei chu. Pastor pu, kei hi, kaluchung ana jing, kalang avai jing, kho kai jing, tah tola. Dia hichan kache. Imacha normal, normal tin. I kati ham, kahe. Apa ta. Achaina ahin sei chu. Pastor pu, dia sum chu aga mu tham kit le chu. Hiche 2000 hi ga ti chu. Kadam teitei ahi. Kalungchang in peng ati kit le ta chu. 2000 toh ja kidam ding le, ibola kei katao ngai ham ti kei kit le chu. Alungthim chu kahet ma na chu. Tulai mi tamtah in maicham a kikoi ja kidam dan a gel jong chu mai chu na. Reverend Chungthang ni ti chun mun khat a sermon na chun, ABC pastor ho, sum atam na ha pao ti ti, ti amai ti chu. Kem kabol chu na chu. Ajo sa. Nungse. Nungse le bol cha ding kati. Hiti tabang lungthim chu ngai chu na. Tulai a WhatsApp film neo neo short film ho jong abol doh in na. Ahi chu hiche lungthim pa chu nei chu kahe le chu. He ni tua nasei chu thah sei kit in kati chu. Hiche lai tah chu sum na thama nasei chu thah sei kit in kati. Kadamna dinga 2000 kan tua he. Ya tin tin. Tai da mai sa. A um dan chu kile sa tin na taopi lou ding kahe kati. Nang chu ipi ham. Nang sum jeh a chu dam ding nahi poi. Kei mi sudam thei nahi sa ham. Ka sudam thei poi. I'm not healer. Kei healer kahi poi na. Kei mi sudam kahi pon, Pakai koma ka tao a. Nang tahsan na le kei tahsan na kigop khom a. Pathen lunglhaina le na dam ding bou ahi. Hia chun kei hi mi sudam kahi poi. Na sumil lou. Hia chun na 2000 na kinunglah ding ahi. Na kinunglah lou le ka tao lou ding ahi, kinunglah ding lam mala, ama ding a nunglah lou ding lam mala. Ka boi ding hon le ta chu, ka kinah hon ta chu. Pastor pu hilou chu. Kasei vanga chu, nang nei tao pen, nasei lou thu, nasei dan chu kahe le. Hia chang ngol lom lom jong kahi he. Haokip kahi vanga kati chu. Haokip hoi ngol lom lom a chu ni bol ham ti kahi ta chu. Hia chu kile la in kati ahi. Kile la nom kilou e. Nale la toh kata lou ding ti kiti chu kei jong mi kilou kei chu. Ama jong le la lou kei jong ta lou kakinol tu hon. Achu kakihon la kakina di dei hon. Kei nei pi na hin helou te. Ama roma chu nupi khat chu tiphun hon dan chu nom thim lou hitai ti he pha chu. A in ti jong ahi jeh chun. Ipi ham, ipi ti ni hon a pa hin. Sangi maicham a le la lou le kataopi lou de kati, madan hi. Nupi nun kakile la lou de. Pastor pu lungset a nei taopi kakile la lou de. Kato lou sa he. Itah kithoi sa. Ahi chu phat a chun. Sangi ja. Nadam lou ding hi, nommo sa in, kei kasei sa in. Hichun hiche Sangi chu, lhana kanan toh lou ding, taovang kataopi ding. Nakile choi ding, houin a nagatu ding. Kati le chong chu bol ponge. Kakile choi ta le he, ti kit chu. Kiti nasei kit, katao ta le he, kati kit le chu. Sangi jeh a chu kei tao ding, sa pa chu kalunghang e. Tao le chu chu hilou ding na. Ahile hiva chun kakinoh to lai hon chun, anom kan sa pon katao tai. Katao jou chun ka inneipi a sum chu lang houin a maicham a phat tah na pi le. Maicham a kapi sa. Kaseidoh nom chu ipi ham tile, Pastor pa lunglhaina dinga maicham lui lou ding kati ahi na. Atao pa lunglhaina dinga maicham lui ngai lou. Nakipe na kham nalui le. Cheng khat ding lou kho lou. Lui hi jong le chun kho lou na. Ahile maicham hi tamtah tah nasei lou diu ahi. Hilai ho koma nache maicham nakoi tiu na tamtah tah sei ding tao. Alungthim alo chat lei lei chu. Kei jong hi tamtah kala lou chu. 100 chunglam koi hiuvin kati jeng a chu. Sangpen 100 kikoi jeng u. Ahinla nangho hin nahet lou ding jeh uva chu nabol mai jeh u ahi. Ahi chu sum lo kilou chu na. Ahi chu asudam pa jong kilou chu. Pathen lungchang chu ipi ham ti kihol doh ahi chu na. Ahol pa chu ihi jeh chu. Hiti chun kahin bol in ahi. Hichun tunia jong nahon tao nei kin he. Maicham jong hi Pakai lunglhaina dinga maicham tampi a crore a ja koi ngai poi. Pathen nakipana kham nakoi ding ahi. Hichu kasei nom ahi. Hichu chu adoi pa chu ipi ham tile, itaona chu Pathen koma lhun ding pa chu thupi ahi. Hiche lang maicham, tol leiset maicham chu thupi poi. Hichun tunia hiche maicham isem dan u themkhat kaga seidoh nom chu. Hichun taona thudol in sei ding le kasei tai. Hiche taona pa chu Pathen koma hina. Pathen lungchang chu ipi ham, mihing lungchang chu ipi ham, Pathen dei chu ipi ham, mihing dei chu ipi ham ti vet ngai ahi. Ahinla taona hi mi lah behseh a, Pharisees ho banga tao vang a poi ti sumil lou ding ahi. Tunin mi kataopi a dam vanga chu public lah a tao kit lou kahi. Hichun koi ham khat in abang le lam le khom la, ken tia kache a chun, mi lah khat a ikai lou a itaosah ko, no, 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 not do that. Kabol lou ding kati si. Katao ding la hoitah a, mun kilem khat a nga jin. Mihon jo jong le, ichan gei ham khat a feel peh lou ding a nga jin. Abana eitao jeh a chu mi disturb hun kei jong ngai behseh lou ahi. Moreh a kanom lai in Pu Tongngam taona sei uvin, jingkah ni uvin a katao ji dan ahi. Houbung treasurer pun, Tongngam jingkah sa tao ding, kei katao talou ding ati chu. Jing a vete le Pa Tongngam hui di tao jing tile, Bai Pakai tao te. Abang le touna chot ji le. Ahoupi jong te pon thong a ti thong na, akoma chu tao thei talou hi chu. Hiche pa chu Tongngam tao jing le jingkah le tao ngan ti ji te pon te ti pa chu. Hia chu, taona hi vanga chu, hing dol dol tao, Pakai heipi dungjuia, Pathen lungchang chu, ipi ham ti chu hol ding tao ding ti. Hia chu mun kilem angai si. Hia chu Pakai Jesu jong hi Gethsemane hon a che chon ati chu na. Che chon ngai a chu. Mipi lah behseh a bol chu kapoi. Ahinla ken taona mol chu kabol na hi, insunga tao sanga, taona mol kale nei thil dang jeh ahipoi. Taona mol a hi akiche teng le hin, i mindset hi kikhel na. I lungthim anom in na. Hia chu kaumna vel a taona mol um le nom thei lou hel kahi chu. Hia chu Pakai koma kataona chu, God, Pakai lungset tah in keima hin neipe a, mite suhdam tha neipe hi. Kaki manage lou ding theina dingin, posting hi keiman kadeina mun vang katipoi. Taona mol kom lah lah neikoi jing. Kataona chu. Pathen loupina chang tai. Taona mol kom la nei ka se. Taona mol genthei tah kajotna ding vang kadei behseh poi kati chu. Ahi chun lhasia, hapta sui tabang a che kahi jeh chun na. Hiti tabang a chun, taona mol hi kangaisang in. Tunin jong, Gambih in taona mol khat nei in sem ana hile, kakipah in, Gambih ho jal in Pathen kakipah in. Hiche taona mol jong hi subulhit u hite. Ti pa chu hijeh chun, tunia hin Gambih hon nang challenge bol ding ati ve. Tunia nang jong ipi a napan ding ham. Taona mol a khun, Bethel taona mol a khun che teng le, family min akijih in. Anoi a khun kihou dingin hung tao jong, kiti jong akijih in na. Hiti ho bang jong khu akimu teng le, kitaopi ji ahi. Hiti tabang a chu taona mol ho a jong hi, Pakai Pathen mi tampin taona mol ngai kha lam ti loi jong chu nante. Hijeh chun keima personal view a chun, taona mol a katao ding anom kasai ti pa chu Pathen loupina dinga kahin seidoh ahi. Hichun taona mol a chu, itao theina dinga chu mun kilem holsah ngai ati jeh chun tunia hin kipehna ibol diu ahi. Na, nang ipi a napan nom em, ipi a napan nom em, promising. Ajou le ngai kitemna thu isei uvin, ipi Pakai a dinga kitemna nabol nom em, koi hijongle hiche a kitemna nom ho chu kigotna inei diu ahi. Pathen vahchoila khat sao hite. Ushers ho chun lekhapi khat ana gong un lang na, namin toh na address toh, nakitepna pa chu jing sum nanei lou le, nanei jongle nanei kham peh na kho ding poi. Hichun apeh ta napeh thei, kitepna jong hol a nabol thei. Lamkai ho koma jong, tunia nasei lou vang a hol a nasei thei. Hiti na dinga chun, kigong hitin, Pathen vahchoila khat. Nungah ten in sa han ding ka design na. Ipi la jong le. Ka lheng e tina jong ahi thei jeh, ka song. Kan sa lang. Kei jong hung ding pe pe jing kiti hiche. Phat chomkhat la ding ding ka sa nei. Thilpha bol in Pakai a dingin kipedoh ding, thilpha nabol ding. Asal hon nom pan lang, lang ai to. Promising kitepna neocha cha ina nei diu le, khang kipe ding jui a chun, tu le tua sum a dinga jong pe nom um jongle, offering jong ahin don tha pe pe diu ahi. Hichun sum jong hi 500 ka hepoi, 1000 ka hepoi, inei kham kham le ina to pe pe diu ahi. Ti chu Pakai mina kahin ti u ahi. La chu ana sao hitin. Asa thei thei bang sao hitin na. diu ahi. Choir ho lungset tah in khatvei nei dinpi uvo, choir ho. Choir ho jong lunglut tah in nei la diu, Pakai min in kichat ahi. Mipi lah a kona jong ading nom pa ding thei lo. Free tah in Pathen ana houkhom ahi. Phat chaina taona jong hintin. Tengle ijakai a Pastor Seikholen, committee number 20 pan, chuho jouse jong lhandohna hin nei ding ahi. Ikitepna ho Pakai Pathen in eihetpi uvin tin, boldoh jou theina nei theina diuvin phattheina boh hen. Hiche hi kei insunga jong lhung hen. Kei insunga jong lhung hen. Hitobangin kei jong I promise to God. Pakai koma tunia kona ka family, ka insung, keima vaihomna sunga ju himhim don kit tapouvinge tia Pakai koma kigel lha um ahile, Jesu minin hangsan tah in nakitepna nabulhit theina dingin nakhut domin kati ahi. Hallelujah. Praise the Lord. Pathen loupina chang hen. Praise the Lord. Praise the Lord. Pathen in phattheina boh hen. Praise the Lord. Hallelujah tiu hite, hallelujah. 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 Tunia khat tung jouse Pathen in achom in phatthei boh hen. Ajo theina diuvin, ikhosung uva ju don lou family um tai ti Jesu mina kaphondoh ahi. I say that in the name of Jesus. Tunia Pathen mina kasei ahi. I declare in the name of Jesus. Jesu mina declare kabol ahi. Pathen in nabulhit piu hen. Praise the Lord. Pakai Pathen in nakitepnau geldoh hen. Pathen aume. Jesu tunin hin veve. Nakhut nadop jing laiyin, Pathen lhagao nachunga hung chung hen lang, hiche nakitepna hi nabulhit pi hen. Hallelujah. Jesu minin khut koi lha taute, kakipah behseh jeng. Mi tampi kamu hi loupi kasa in, keima kahung hi, conference a kahung hi, athona hipoi ti kahet jeng. Pathen kathangvah in ahi. Hallelujah. Hallelujah. Tengle taona mol a dinga panla ho jouse, Pakai Pathen in phattheina boh hen. Nakitepnau Pakai in geldoh hen. Hiche taona mol hin kana area salvah hen. Hiche Geljang Moria taona mol hin gamsung salvah hen. Pathen in hiche hi gamsung salvah na dingin mun loupi tah soh tahen. Amen. Amen. Tun, Pastor pun, iti ho jouse lhandohna hin neipi diu ahi, naote ho malanga hung lang, chilanga hung lang. Pastor Seikholen in taona hin chai le, achaina hung hi ding ahitai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thangvah dinga kilom Pakai, thangvahna kapeuve. Masanga Pakai Pentecost ni a lhagao nabuh lhah banga, tuni nikho a jong Pakai, Reverend Haopu thusei a kona, na lhagao avel a nahin buh lhah kit in, nakoma kipa thu sangtah in kahin sei ahi. Tuni nikho a Pakai, nangma masang le Pakai, mipi masanga ju don kit talou dinga kitep jouse, akitepnau phatthei boh in lang, Pakai, ahinkho uva, tuni nikho hi amaho dinga akikhel nikho, amaho dinga Pakai, leiset mi a kona van mi asohna ni hi dingin nang kataovin ahi. Pa, lungset in, na lhagaovin, Pakai, umpi jom jing nalai uvin. Akitepnau achom in nalou ding kataove. Lhepna atoh teng ule Pakai, nakhut in kaidoh jing in lang. Lampi dia Pakai nangma lampi a pui jing ding kataopeh nahi. Tuni nikhon, He Pa, nangma toh kakihou theina ding mun u, nangma angsunga kalhaset niu, Pakai, kakah nikho jongle nangma kouna ding mun, taona mol sahna ding ahin, Pakai, mi tamtah in agou lu, agou bom ahin hung uvin, Pakai, nanga ding ahin peuvin ahile, hitobanga kiphal tah a sakhao hin soh ho jouse jal in kakipah in, namin loupi sangtah in kathangvah in ahi. Hiche ho sunga kona hi Pakai, taona mol phatah a semchai ja aum a, Pakai, Gambih mite in jong, Pakai, hitia chu taona mun, Pakai, nanga kona phattheina tamtah kachan nau mu ahi thei teina dingin nang kataovin ahi. Lungset in Pakai, tuchung Gambih number 12 in conference kaman nau hi, Pakai, nangma in nalhagao a neivil nau mun, mi tamtah dinga Pakai, nangma toh kimutona mun hiteina dingin jong nang a kahung tao kit in ahi. Tuni nikhon Pakai, nathu kangai nau nom kasah uvin Pakai, nathu a kiseidoh Pakai, Bible a kamu u, ju khatcha jong tet lou dinga ana kitem te insung, Pakai phattheina boh bangin, tuni nikho a kitepna nei insung jong phatthei boh ding kataovin ahi. Chujongle angai jouse jong nangman phatthei boh dingin, na panhuna, chule na thu kangai ho jouse u hi khonung chan geiya dingin, angai jouse dingin, phattheina le hinna dingin, Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Chunga kipa thu sangtah isei uvin, ama jal in Pathen ithangvah u ahi. Kilhadohna tao, Haikai L Houbung Pastor Pu Doma. Hepa lungset thim, tusun phat a kakimanchah nauva, na lhacham un na thu asei lou hi Pakai. Kangai mai mai uva kichai lou a, na gam a toh kasoh louna, na anga themchanna kanei thei ding, na thangphat thei nei boh pi ding na katao u ahi. Lungset thim, hingjing ka Pathen. Tusun phat chomcha kakikhop sun uva, mihem hi a bolkhel toh kilhon jouse kasei kilhon ding ngaidam ding jong na katao u ahi. Dam hinkho neipi a phat chomcha kakimanchah nauva, Lhagao Theng ima neipi a kaphat jong neichaisah jeh uva na kipa thu sei a. Mailam hinkho jouse a jong Lhagao a mai pu kit diuva, hinkho nau kilhangdoh kit na thangvah pumpum a eihuhhingpu Pakai Jesu Christa mina katao u ahi. Amen.